مصطفى مصطفى مدعو للصفا. Yang ketiga, firman Allah Subhanahu wa taala ini dalam hadits qudsi ya. Katanya, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Wahai hambaku, kamu semua berada dalam kelaparan kecuali mereka yang kami beri makanan. Maka mintalah makanan kepadaku, niscaya aku berikan kepada kamu makanan. Bahagian yang ketiga ini adalah nikmat yang menjadi daruriyat, yakni nikmat yang menjadi keperluan asas kepada seseorang, yaitu nikmat makan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang makan ini dengan banyak kali ayat memerintahkan untuk kita makan, bahkan dalam bentuk perintah. Ya, dengan demikian tidaklah ada sampai kepada banyak ayat menceritakan tentang makanan kalau tidak menunjukkan pentingnya masalah makan. Namun pentingnya masalah makan itu bukan dilihat kepada material makanan itu apa yang dimakan, nasi ke, roti ke, daging ke, sayur ke, tidak melihat kepada entitinya, tetapi lebih kepada melihat ianya adalah nikmat untuk tujuan tertentu, untuk tujuan sesuatu. Oleh sebab yang demikian, makan itu sendiri dilihat di dalam Al-Quran sebagai nikmat yang mempunyai objektif, mempunyai tujuan. Untuk apa kita makan? Oleh sebab yang demikian, kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah banyak menyebut tentang masalah makanan dengan menyebutkan kulu minat thayyibat. Makanlah makanan yang halal dan baik. Ya. Kemudian dalam surat Kahfi yang selalu digalakkan kita baca setiap Jumat, ketika Ashabul Kahfi itu bangkit ya daripada tidurnya dan mereka mula terasa lapar dan ingin makan, satu dengan yang lain menyuruh untuk mencari makanan azka lakum, cari makanan yang zaki, makanan yang suci, ya kan? Dalam Quran diceritakan demikian. Dalam Al-Quran juga Allah sebutkan tentang makanan ini dengan kulu washrabu wala tusrifu, makan, minum, tapi jangan membazir, jangan berlebih-lebihan. Dalam makanan juga dalam Al-Quran dikatakan halalam thayyiba, makanlah makanan yang halal dan juga baik. Dan di dalam Quran ini sendiri kalau ada sampai kepada masalah makanan berkali-kali disuruh oleh Allah, maka masalah makan ini bukan hanya dilihat daripada entiti makanan nasi lemak ke atau nasi kari ayam ke atau apa jenis makanan, tetapi makanan ini ada tujuan, ada kenapa Allah ciptakan makanan ini untuk manusia. Dengan sebutan halal dan baik, serta dikatakan janganlah berlebih-lebihan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ianya adalah merujuk kepada apa yang akan berlaku pada makanan itu terhadap tubuh badan kita kalau kita makan. Makanan yang kita makan akan menyatu kepada seluruh tubuh badan kita. Hasil sumber pemakanan itu yang akan menyatu dengan tubuh badan kita akan mempunyai hubung kait yang rapat dengan ibadah yang kita lakukan. Kita kalau makan ada energi, dengan energi kita sholat, kita puasa, kita zakat, kita berzikir, kita bekerja, kita cari nafkah, kita berinteraksi dengan kawan, kita pergi pejabat, kita pergi meeting. Yang kesemua itu bergantung kepada energi yang ada di dalam tubuh badan kita, yang kalau kita lapar atau kita kebuluran atau kita tak ada daya upaya, la solat kita boleh, wala meeting, wala bekerja, wala nak penuhi tanggung jawab. Dengan demikian makanan itu umpama motor enjin kepada kereta. Ya, kalau tak ada enjin tak boleh bergerak. Badan ini kalau tak diisi dengan makanan tak boleh bergerak juga. Namun kalau tidak diisi dengan makanan yang baik, maka akan rosaklah badan ini.
Oleh sebab yang demikian ditekankan pada masalah makanan, bukan kepada lezatnya atau tidaknya itu makanan, sebab Nabi tidak pernah mengatakan kepada makanan itu tak sedap ataupun mengatakan makanan ini sedap. Yang ada Nabi makan, yang Nabi tak suka Nabi tinggalkan. Tak pernah melihat negatif kepada makanan disebabkan oleh kerana ianya adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Selera terpulang kepada masing-masing. Bukan bermakna kalau kita tak selera kepada makanan itu jadi hina dan rendah, itu nikmat daripada Allah. Kita tak selera, orang lain selera. Oleh sebab yang demikian, Nabi masuk ke rumah, tanya kepada Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, ada makanan ke? Ada lauk yang boleh dimakan?" Kata Siti Aisyah mengatakan, "Tak ada ya Rasulullah, kecuali ada cuka." Nabi kata, "Ni'mal idamu al-khallu." Sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Kata Nabi SAW. Masuk ke rumahnya, tanya, rumah Siti Aisyah juga, "Ada makanan?" Katanya, "Tak ada." Kata Siti Aisyah, kata Nabi, "Kalau begitu aku puasa." Satu hari Nabi dalam keadaan nak puasa, masuk rumah, ada makanan, ada, Nabi makan. Jadi melihat kepada makanan itu, dilihat ianya sebagai nikmat daripada Allah yang kalau ada Nabi akan nikmati, kalau tak ada Nabi pun akan menyikapinya dengan penuh kesabaran. Dan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka dia layak untuk mendapatkan hukuman api neraka. Lahmin, daging yang tumbuh dengan sumber yang haram. Maksudnya apa? Sumber dari makanannya haram. Makanan haram ini tak semestinya makanan daging ataupun makanan yang daripada bangkai yang hukumnya haram. Tak selalunya begitu, tapi sumber pembelian makanan itu kalau haram, makanan yang kita makan pun juga haram. Kata Nabi, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi." Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah. Takutlah kamu kepada hukuman api neraka walaupun hanya sepotong, separuh daripada korma yang kamu nak makan. Hadza terkait dengan masalah makanan yang Allah beritahukan, sesungguhnya kamu lapar kecuali orang yang aku beri makan minta makanan kepada aku. Maksudnya carilah sumber rezeki yang membawa makanan daripada yang dihalalkan oleh Allah. Jangan mencari rezeki yang syubhah, apatah lagi yang haram. Dalam asar dalam hadis mengatakan man akala al-halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba wa man akala al-harama 'asat jawarihuhu sya'a am aba. Siapa orang yang makan makanan yang halal, maka mudah dia untuk berbuat kebaikan, dan orang yang makan makanan yang haram mudah juga untuk berbuat maksiat. Semua perbuatan taat dan maksiat juga ada hubung kait dengan makanan yang kita makan. Atib mat'amak tustajab da'watuk. Perelok engkau punya sumber makanan, engkau punya doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanan ada kaitan dengan amal. Makanan ada kaitan dengan doa yang mustajab. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah meletakkan makan dan juga amal. Kulu minat tayyibati wa'malu salihah. Makanlah kamu dengan makanan yang halal dan baik, dan beramallah dengan amal yang baik. Ada kaitan makan dengan amal, supaya seseorang itu bila makan tahu ini akan berubah menjadi energi, dan energi ini mesti digunakan untuk hal yang kebaikan. Makanan yang halal belum tentu baik, tapi makanan yang baik confirm halal. Oleh sebab itu Allah menyebut dalam Quran halalan thayyiba. Halal maknanya bukan haram. Thayyib maksudnya bermanfaat kepada tubuh badan. Ada makanan yang halal tapi memudaratkan kepada tubuh badan. Orang ada penyakit-penyakit tertentu, tak boleh semua makanan. Orang ada penyakit diabetes, gula hukumnya halal, tapi tak boleh dia makan gula banyak-banyak karena memudaratkan walaupun dia halal. Kiaskan dengan makanan-makanan yang lainnya. Oleh sebab itu Al-Quran pun juga concern tentang kesehatan tubuh badan,
dan makanan bervitamin. Halalan thayyiba. Kemudian konsep kesehatan melalui pemakanan. Kata Nabi SAW, al-ma'idatu baitud da', ini perut sarang penyakit. Ma mala abnu adama wi'aan syarran min batnihi. Tidaklah anak Adam itu memenuhi satu bekas yang lebih berbahaya daripada memenuhi perutnya sendiri. Yakfina libn Adam luqaimat yuqimna sulbahu. Cukup anak Adam itu untuk mengisi bekas tadi, yaitu perut. Luqaimat, beberapa suapan, maksudnya makan sedikit berhenti sebelum kenyang. Fa'inkan walabud, kalaupun mesti makan banyak juga, 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 untuk laluan pernafasan. Ya, ini mengenai makanan. Di dalam Quran juga Allah menyebutkan tentang orang-orang yang tidak menggunakan nikmat makanan demi tujuan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu adalah makan kama ta'kulul an'am. Macam mana binatang makan juga. Tengok perumpamaannya bagaimana diberikan oleh Allah. Mereka makan tapi macam binatang ternak makan juga. Apa sebabnya? Tidak mengetahui objektif daripada makanan yang merupakan nikmat, dan ada hala tuju kenapa Allah memberikan nikmat makanan. Man asbaha aminan fi sarbihi mu'afan fi badanihi wajada quta yaumihi faqad hizat lahu dunya bihadzafiriha. Siapa orang yang hari itu dia aman di rumahnya, sehat tubuh badannya, dapat makan pada hari itu, dia dah dapat nikmat dunia dan seisinya, kata Nabi SAW. Yang kedua yang perlu kita ambil di sini daripada hadis ini adalah ajakan kepada diri sendiri untuk memberi makan kepada orang. Seperti mana Allah memberi makan kepada hambanya, maka ambillah sifat Allah itu untuk kita memberi makan kepada orang lain. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Tidakkah kamu tahu siapa orang-orang yang mendustakan kepada agama? Mereka adalah orang yang tidak memberikan haknya kepada anak yatim dan tidak mengajak memberi makan kepada orang miskin. Dalam surat Ra'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalika alladzi yad'ul yatim, yani menghardik kepada anak yatim dan tidak mengajak orang lain memberi makan kepada orang miskin. Allah beri makan, ambillah sifat ini untuk kita beri makan kepada orang. Kata baginda Rasulullah, ayuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wa an-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Wahai sekalian manusia, sebarkan salam, beri makan kepada orang, sambung hubungan tali silaturahim, solat malam saat orang tidur, kau masuk syurga dengan selamat.